Kemikaliat avatangiisinut pisinneqaraangamik kinguaariit inuuneranni avatangiisini uneraannalersinnaanerat atortussiap PCB-p sananeqartalernerani takutinneqarpoq. Atortussiaq PCB 1920-kkunni sananeqartalermat sanaartukkani innaallagissallu aqqutaani atussallugu pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigineqarpoq. Atortussiarlu takuneqarsinnaanngilaq inuillu nalinginnarmik inooqataasut attornerluunniit ajorpaat. Kinguaariit marlussuit inuuneranni atortussiaq nunarsuarmut tamarmut malunnanngitsuusaagamik siaruarpoq ullumikkullu uumasuni inuussutissani inunnilu siumorneqarsinnaalluni. 1970-ikkut ingerlaneranni atortussiaq navianartuusoq paasineqarmat nunani suliffissuaqarfiusunit inerteqqutigineqalerpoq, navianartorli anillakaatsinneqareerpoq. Atortussiaq PCB nungutivinneqarnavianngilaq sulilu ullumimut ajoqusiisarluni. Now, in one lifespan, the future came rushing in like an avalanche. Here was power, unbelievably versatile power, titanically muscle power, leaping to any task. Incredibly delicate power, responding with instant precision to the tiniest signal. With the birth of the electrical age, a nation's standard of living surged forward. Innaallagissap atorneqarneruleriartornera 1900-kkut aallartinnerani suliffissuaqarnermut pingaaruteqarluinnarsimavoq, atortullu innaallagiatortut taamani atorneqarnerulerput. Innaallagissap atorneqarneruleriartornerani atortussiat kemiskiusut pingaaruteqarluinnarsimapput, pingaartumik bifenylip polychlorinngortitat aamma PCB-mik taaneqartartut. PCB imerpalasuuvoq innaallagissamik atortunut poortuutitut atorneqartarsimasoq. There definitely was the right time for PCB piffissaq eqqorlugu nassaarineqarpoq. Taamanimi sarfaliortalerpugut, qulleqalerpoq, maskiinallu atortui innaallagiatortut atortalerpagut. Aamma oqarasuaatit aqqutaasa napparutaanni sarfaliuteqarpoq, innaallagissamillu sakkortusaateqarluni. Innaallagiaq nalinginnaanerulermat tamakku PCB-mik immerneqartalerput. PCB-qarsimanngitsuuppallu innaallagissamik taama pilersuisinnaanavianngikkaluarpugut. Piffissap sivikitsuinnaap ingerlanerani PCB atorneqartoq tonsinik tusindtilinnit arlalinnik annertuseriasaarpoq. Atortussiallu aamma allanut atorneqarsinnaanera paasilertorneqarluni. Kissarpallaarnaveersaataavoq atortussiallu allat neruminnerulersissinnaallugit. Taamaammallu PCB tunisassiani allarpassuarni atorneqarpoq. Imerpalasup naqitsinera atorlugu atortuni qalipaatini linoleumimilu atorneqartarpoq. Qarasaasiaqalinngikkallarmat nuuttartuliutitut atorneqarpoq. Illumilu atortuni assigiinngiiaartuni atorneqarluni. Basically, PCBs became that PCB ikualliasinnaasuni tamani atorneqalerpoq. Sunaluunniit kemiskiusunik akulik ikuallassinnaavoq. PCB-li ikuallannaveersaatitut atorneqarpat taava ikuallassagaluaruni arriinnerusumik ikumasussaassaaq. Betoni sanaartornermilu atortut allat ikuallalinnginnissaat anguniarlugu akuneqartalerput. PCB atorlugu ikuallatsaaliuisimavugut inuillu inuunerannik annaasisarsimalluta. Inuunitsinnullumi ilaalluinnalersimavoq. Kemikaliat allat 40-kkunni 50-ikkunnilu tunisassiani arlalissuarni atorneqarput. Kemiskiusunik suliaqartut ingerlallualersimapput. Tunisassiallu tuniniarneqalersut ilaatigut makkuupput: alersit nylonit imaluunniit uiniusaat, qillertuusat plastikkiusut, qatserutit, sulliniaatillu. Atortussialli kemiskiusut nunamut immaqalu inunnut navianaateqarsinnaanerat 60-ikkunni pasitsaanneqartalerpoq. Taakkununnga ilaavoq sulliniaat DDT 40-kkunni nappaatinik sullernillu akiuiniarluni tonserpassuarni oqimaassusilik illoqarfinni nunaannarmilu serpalittarneqartarsimasoq. DDT maanna timmissat assigiinngitsut timaanni uneraartoq malugineqarsinnaavoq, nunatillillu tunisassiaanni soorlu manninni, punnermi, immummi neqinilu aamma siumorneqarsinnaalersimalluni. Taava DDT inummut unerarnersoq misissorneqalermat taannaannaanngitsoq atortussialli allat aamma siumorneqarput. I got the task to analyze the Swedes. Sverigemiut DDT-mik unerarfigineqalersimasut paasiniartussanngorpara. DDT timaani siumorpara, taannaannaanngilarli. Atortussiat avissaartinnerannut takussutissiami DDT nalunaarneqarsimasoq aamma allanik arfineq-pingasunik ilaqarpoq. Atortussialli taakku suunersut paasinngilarput. Uumasut pillugit katersugaasivissuarmi Stockholmimiittumi nattorallit meqqui 1888-imili katersorneqalersimapput. Taakku misissorneqarmata 1942-miilli katersaatigineqalersuni nalunaarsukkat Søren Jensenip siumorsimasai takuneqarsinnaapput. Taakku DDT atorneqalernera sioqqulluguli atugaalersimapput. Søren Jensenip nattoralimmi toqusimasumi unerarsimasut annertuut naammattooramigit atortussiat ilisimanngisani suunersut misissuinermigut aatsaat paasilerpaa. Ukiuni marlunni misissuereerluni Søren Jensenip paasinngisani taakku PCB-usut paasilerpaa, atortussiarlu taanna ilimananngeqqinnaami allaat siumortalerpaa. Ariutsinianngiinnarlunga uanga nujakka nuliama qitornattalu nujai misissorpakka. Nutsakka atortussianik akoqarnerpaapput, nuliama aamma nujaaniittut annertupput. Qitornatsinni nukarliup suli anaanaminit miluttup nujai PCB-mik DDT-millu annertunerpaamik akoqarput. I think that many societies Inuiaqatigiit arlalissuit uissuummissutigigunarpaat. DDT sulliniiaatitut atorneqarluni avatangiisitsinnut serpalittarneqartartoq ilisimavarput. PCB-li atortuni matusami atorneqartartoq aamma ilisimavarput. Qanoruna ililluni siaruaassimava? Ukiummi affaa qaangiuttorlu sumi tamaani siumugassaasoq paasivarput. PCB maskiinani sanaartukkani innaallagissallu aqqutaani puuminit qularnanngitsumik erngarsimavoq. PCB DDT-tulli nerisaqatigiinni annertusiartuaartartoq paasineqarpoq. Tappioraannartuni naasortortunilu allani annikitsuaraasinnarluni nerisaqatigiit kingullersaanni uumasuni qaasuttuni inunnilu millioneriaammik annertusisarluni. PCB inummi ajoqutaasinnaanera suli paasineqanngilaq. Japanimili inuussutissalerivissuarmi 1968-imi toqunartunittoornersuarmi atortussiaq annerusumik paasisaqarfigineqarpoq. PCB nerisassiorluni atortumut uuliamut ajutoornikkut kuuttoorutigineqarpoq. Inuit iganerminni uuliamik taassuminnga atuisimasut anillattoorput, assamminnilu isikkaminnilu inussamikkut ippigisaqartalerlutik. Tassa toqunartunittoorsimagaluarput. Japanimiut 1300 uuliamik PCB-talimmik atuinermikkut toqunartunittoorput, ilaat amimikkut anersaartorniarnermikkullu akornuserlutik isigisinnaanerallu aamma ajortikkaluarluni. Arnat meerartaaraangamik meerartaavisa innarluuteqalersimasarnerat anillattartuullutillu kigutiniartarnerat mingutsitsinerup kingunerisa ilagivaat. Inuup uuliamik pisimasup kisimi ajoquteqalersimannginnera taamaalilluni takuneqarsinnaavoq. Uuliartalimmik pisup naartusup meerartaassaa aamma ajoquserneqarsinnaasoq nalunarunnaarpoq. Inuit PCB-mik nunameersumik sunnerneqarneranut sanilliullugu Japanimi ajutoorneq allaanerusutut immikkoorluinnarlu ittutut isigisariaqarpoq. Taamaakkaluartorli PCB-p mingutsitsinerata siaruakkiartornera ernumatigineqaleriartorpoq. Pingaartumik tasersuit USA-p Canadallu killeqarfianiittut eqqaanni PCB-mik mingutsitsineq anneruleriartuinnartoq maluginiarneqartarpoq. Tatsimi eqqaanilu uumasut ajornartorsiuteqartut uumasorsiortut malussarfigisalerpaat. Aalisakkat, timmissat, miluumasut. Uumasoqatigiit tamarmik nunguinnartalerput. Uumasut kinguaassiornerat ajornartorsiorfiusoq malugineqarpoq. Angutivissat arnavissatut pissusilersortalerput, arnavissallu arnaviaqatiminnut nuliuniartalerlutik. Timmissat manniliatik paarisinnaassanngilaat. Klorit kemiskiusut aamma mingutsitseqataapput. Sulliniaatit kloritallit toqunartullu allat siumorneqartalerput, PCB-li nalinginnaanerummat taanna uitsatigineqarneruvoq. PCB-liortartut aamma ernumanerulerput. Kingunipiluusinnaasunut mianersoqqusisarsimannginnertik pillugu taarseeqqusilertoqarsinnaanissaa PCB-liortartut annersaata Monsantop sulisuisa allagaataanni ernumatigineqartoq takuneqarsinnaavoq. Ajornartorsiutip USA-mi, Canadami Europamilu atugaanera Monsantop paasivaa, aammaligooq nunarsuup ilaa alla sunnerneqarumaartoq ilimagineqarluni. PCB ukiumut 4,5 million tonsi avatangiisitsinnut pisarpoq. Inuit aalisagartortarput PCB-lu inuit timaannut unerarluni. Ernumanissamulli pissutissaqarpoq. Aappakaat PCB-mik inuit pisinnaasaatut killiliunneqarsimasup affaannaanik akulinnik Wisconsin Universitetimiittut nerisippaat. Ajorluinnartumik kinguneqarpoq, kinguaassiorsinnaanerat innarlerneqarlunilu naartuminnik katatsigajunnerulerput. Ajoqusiineri ersinngitsut immaqalu aatsaat ukiut 20 30-lluunniit qaangiuppata malunniussinnaasut. PCB-mik sunnerneqarpallaarnermikkut ajoqutigilersinnaavaat. PCB-mik atuineq pillugu toqqissisimannginneq angeqaaq. 1977-imilu USA-p tunisassiani nutaani PCB-p angutinneqartarnissaa inerteqqutigilerpaa. Sverigeli nunanit allanit siulliulluni 1971-imi inerteqquteqalerpoq. The decision to require that manufacturers stop was really based on the fact that these substances were persistent. Atortussiap nungiartortuunnginnera sanaartornerata unitsinneqarneranut peqqutaavoq. PCB nunamiitilluni ukiut 20 30-lluunniit ingerlaneranni affaannanngortarpoq. Sumiiffiillu ilaanni nungukkiartuuginnavittarluni. Ukiuni hundredelinni nunamiissinnaavoq immaqalu naassaanngitsumi. Atortussiap kuuit naqqini, nunami, uumasuni allaallu inunni unerarnera pillugu sanaartorneqarunnaarlunilu atorneqarunnaarpoq. Amerikami tasersuarni sunngiffimminni aalisartartut Amerikami oqartussaasut 70-ikkut naalersut misissuiffigigamikkit timaanni PCB quleriaammik annertunerusoq siumorpaat, immaqa aalisagartaminnik nerisaqarnertik peqqutigalugu. Aalisartut inersimasut toqunartunissimanerannik takkuissaqanngilaq, naalungiarsuilli PCB-teqangaatsiartunit anaanallit misissuiffigilerpaat. Qalasiisa PCB-qassusaat ilikkarsinnaassusaallu sanillersuunneqarput. Hold my finger. It's a test where the baby looks at two identical photographs. And the Misissuinermi naalungiarsuup assit assigiit isiginnaassavai, misissuisullu ilumut isiginnaarnerai qularnaassavaa. Naalungiarsuup sekuntini 20-ni isiginnaareerpagu, tassa assip eqqaamanissaanut piffissaq taanna naammappoq. Taava asseq ataaseq allamik taarserneqassaaq. Taamaalillunilu assi siulleq nutaamik aapperlugu isiginnaarsinnaammagu. Assi nutaaq nalinginnaasumik sivisunermik isiginnaartarpaat. Naalungiarsuup asseq nutaaq sivisunerusumik isiginnaarpagu taava siulleq eqqaamasinnaagaa paasisarparput. Taamaalilluni isigisanit sunnerneqarsinnaaneq ajortissimanngitsoq paasisinnaavarput. Naalungiarsuilli PCB-mik sunnerneqarsimasut assit tamaasa sivisuumik isiginnaartarpaat. Tassa siulleq eqqaamasinnaannginnamikku. Isigisanik ilisarinnissinnaaneq pillugu misileraaneq atorlugu eqqaamasinnaaneq PCB-mit sunnerneqartartoq paasisinnaavarput. Qanoq annertutigisumik annikitsigisumilluunniit sunnerneqarneq apeqqutaanngilaq. Misissuinermi paasisat ernumassutaalerput. Aalisakkat PCB-mik mingutsinneqarsimasut nerineqarnissaat oqartussaasut mianersoqqussutigisalerpaat. Hello, I'm Patty Lowe. In this program, we will fish for the answers. Fishing is fun for the whole family, and fish is health food, high in protein, low in cholesterol and fat. Stop. Do you know that no matter where it was caught, sport fish may contain toxic chemicals? Because the levels in the fish that were being used for human consumption were at Aalisakkat inuit nerisaasa akoqarnera pillugu unerartut annertusinnaammata 80-ikkut qiteqquttut mianersoqqussisoqarpoq. Aalisagartornak taama inassuteqartoqarpoq. These advisories continue to be in effect. For example, Tasersuit eqqaamiui aalisagartortassanngitsut inassutigineqarpoq. Josef Jakobsenip naalungiarsuit ilikkarsinnaanerat misissorsimasani 80-ikkunni nangeqqippaa. Meeqqat IQ-at sisamanik ukioqalerneranni kingornalu 11-inni ukioqalerneranni misissorpaa. Meeqqat naartuunerminni PCB-mik minnerpaannguamilluunniit sunnerneqarnerminni IQ-at apparsinnaasoq paasivarput. Meeqqat annerusumik sunnerneqarsimasut ukioqataannut sanilliullugit IQ-at 6 pointimik appasinneruvoq. Naartuunermi sunnerneqarneq ukioqqortusinermut allaat sunniuteqartartoq paasivarput. Pingaartumik oqaatsitigut ilikkarsinnaanermut atuarsinnaanermullu. Inuup ataatsip IQ-a 5 pointimik 7 pointimilluunniit appasinneruppat tamanna annerusumik malunnaataangaassanngilaq. Inuiaqatigiilli tamarmiusut isigissagaanni malunnaataalluinnarluni. Innuttaasut IQ-at appaallatsinneqarpat silassorissortaqarnissaq ilimanannginnerussaaq kinguarsimanerusullu amerlanerussallutik. Inuiaqatigiit tamarmiusut isigissagaanni taava silassorinngitsunik innuttaqarnerussaaq. Ataasiakkaat eqqarsaatigigaanni isumaqarpiarnani inuiaqatigiit tamarmiusut eqqarsaatigissagaanni sanaartorsinnaanermut aningaasartuuteqarsinnaanermullu pingaaruteqarluinnarpoq. Isumaga malillugu atortussiat taakku peqqissutsimut annertuumik sunniuteqarnerlupput. Jakobsenip misissuinera uissuumisitsivoq. PCB-li annikitsunnguugaluarluniit meerassamut qanoq aalajangitigisumik sunniuteqarsinnaanersoq suli paasineqanngilaq. It was about 1988 when I pulled all this information together about the Great Lakes. Tasersuit uumasuilu pillugit 1988-imi paasissutissanik katersillunga misissuineq aaqqissuuppara. Takugatsigu oqarpugut: Kemikaaliat uumasunik inersimasunik ajoqusiineq ajortut piaraanilli ajoqusiisinnaasut misissuiffiginiarpagut. Kinguaassisaat mannissamut isertorlu hormonit aqutsisuulersarput cellillu aggululersarlutik. Sianiutit cellitai qaratsami pinngoriartulersut kemikaalianit taakkunannga sunnerneqarsinnaapput. Neuronal cells in the brain, these are the little nerve cells that develop, can be affected by these chemicals. Meeqqat kamajanerminnik, ilikkarsinnaanerminnik, eqqaamasinnaanerminnillu ajornartorsiuteqartut anaanaasa PCB-qassusaat misissorneqarsimavoq. Aamma kemikaaliat taakku inersimasunik kræfteqalersitsisinnaanersut misissorsimavarput. Noqartitsisinnaanersut, ammimik isinilu ungilatsitsisinnaanersut, nutaanilluunniit allannguutaasunik kingornussaqalersitsisinnaanersoq aamma misissorsimavarput. Tamakkunannga ajoqusiisinnaanngikkaangata isumaqartarpugut atorsinnaasoq. PCB uumasut neqitortut orsuanni unerarluni annertusiartuartartoq 80-ikkut naajartorneranni eqqumaffigineqarnerulerpoq. Aarrit Canadap kangisinnerusortaani Saint Lawrencep kuaniittut ima PCB-taqartigalutillu kemikaalianik allanik akoqartigaat allaat eqqakkatut navianartutut nalilerneqartussaagaluarlutik. Aamma miliumasut allat Issittumiittut annertuumik PCB-taqarput. Mingutsitsinerulli taamaattup inuit Issittormiut qanoq sunnertigisimanerai suli paasineqanngilaq. Josef Jakobsenip suleqataasa nalaatsornerinnakkut tamanna soqutigilerpaat. He had originally gone up to the Arctic because he was interested in problems of lead exposure. Meeqqat aqerlumillu mingutsitsineq soqutigigamigit Issittumukarpoq. Inuit mingutsitsiffiusumiinnginnamik misissugassaqqissuupput. Aqerluinnaanngitsumik PCB-milli kviksølvimillu sunnerneqarsimasut aavernerisigut paasivaa. Tamanna tamatta uissuummissutigaarput. PCB-mik mingutsitsineq Canadami oqartussaasut misissorumallerpaat. Qeqertarsuarlu Broughton Island qaasuitsup killeqarfianiit 800 kilometerinik avannarpasinnerusumiittoq misissuiffigissallugu toqqarlugu. Qeqertarsuup inui 450 missaanniittut inuit nerisaannik nerisaqarnerupput puisitortuullutik. Puisilu mingutsitaanerpaat ilagaat. Misissuinerup inernera anilaarnaqaaq. Suliffeqarfissuit ajutoornerannit eqqugaasut eqqaassanngikkaanni PCB-mik akoqarnerpaat tassani nassaarineqarput. Meeqqat pingasuugaangata marluk PCB-mik annertuallaamik akoqarput. From that report, people were, especially younger generation, were very Pingaartumik meeqqat nukarliit misissorneqarput allaallu puisip orsuanik akulinnik nerisarumajunnaarput. Qeqertarsuarmiut eqqaamiuisa Qeqertarsuarmiut PCB-linnik taagulersimallugit allaat katikkumajunnaarsimagaat oqaluttuarineqarpoq. Canadamiulli kalaallillu allaat Europamiunut USA-llu inuinut sanilliussinermi arfineq-marloriaammik PCB-taqarnerusut kingorna misissuinerit annerisut takutippaat. Alianaqaaq avatangiisit naapertualluanngitsumik kinguneqartitsinerannut takussutissaavoq. Inuimmi tamakku mingutsitsissutaasup iluaqutissartai misigisimanngilaalluunniit. Avinngarussimallutik nunap tunniussinnaasaanik inuuniuteqarput nerisaallu nunani suliffissaqarfiusuneersut mingutsissimavaat. Issittumi PCB-miinnanngitsoq kemikaalianilli allanik serpalittaatsinillu mingutsitsineq nunarsuarmioqatigiit akuerisinnaanngilaat. 1990-ikkut ingerlaneranni FN-ip avatangiisit pillugit suliniaqatigiiffiata UNEP-p apeqqut taanna eqqartugassanngortippaa. Bonnimi, Genèvemi Stockholmimilu ataatsimeersuarnermi kemikaaliat navianarnerit 12 pillugit aalajangersaasoqarpoq. Taakkununngalu ilaavoq PCB. Nunat 127 aalajangersagaq ilalerlugu 2003-mi atsiorpaat. Periuserineqartoq nunarsuarmiut kemikaaliat pillugit sulinerminni periuserilerpaat. Kemikaaliat navianartut annertoorujussuanngorlugit sananeqartarput sunilu angerlaatsakkatsinni nassaassaallutik. Atuarfinniipput, illuniillutik, biiliniillutillu. Sumiikkaluaruttaluunniit kemikaalianit sunnerneqartarpugut, nunarsuarmiullu kemikaaliat atorlugit teknologi atorusuttaannarpaat. Ajornartorsiut aaqqinneqassappat nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu aaqqinniartariaqarpugut. Naak PCB-mik sanaartorneq unitsinneqaraluartoq PCB-mik akulinnik avatangiisitsinniittoqartuarpoq innaallagissap aqqutaani, illuni nunamilu avatangiisitsinni. Canadap kangisinnerusortaaniittoq Hudsonip kuusua suli annertoqisumik PCB-qarpoq. General Electricimmi 1977-imi PCB-p inerteqqutaalernissaata tungaanut 1000 tonsitut annertutigisoq kuummut kuutsiinnartarsimavaa. So now we have 200 miles. Qorlortorsuarmiit Hudson Fallsimiit Manhattanip tungaanut kuuk ima mingutsitaatigaaq allaat peqqissutsimut ajoqutaasinnaasutut nalunaarsugaalluni. Hudsonip kuussuata ilaata salinneqarnissaa avatangiisit pillugit aqutsisoqarfiup aalajangerpaa. Marullu kuup naqqaniittoq kuummit piiarneqarpoq. Marullulli mingutsinneqarsimasoq sumut pineqassava? Avatangiisit pillugit aqutsisoqarfiup ikuallaanikkut PCB-iaasoqarnissaa innersuussutigisarpaa. Tamannali akisoqaaq PCB-llu taamatut nungutsinniarneqarnissaa piviusorpalaanngilaq. Marulluk Hudsonip kuuaneersoq eqqaavissuarmut isumannaallisakkamut inissinneqarallassaaq. So what is expected to be done with the dredged material from the Hudson River is to put it in a secure landfill. Hudsonillu kuussuata naqqata PCB-talli piiarneqarnera dollarinik 460 millioninik, tassa 2 milliarder koruunit sinneqartunik akeqarpoq. Taamali saliisoqaraluartoq aalisakkat nerineqarsinnaalernersut suli nalunarpoq. PCB-li avatangiisiniinnaq inngilaq, timitsinnut akulerussimavoq kinguaassatsinnullu ingerlateqqikkumaarparput. 2004-mi nuna tamat peqataaffigisaannit ataatsimeersuartoqarmat avatangiisinut ministerit 13-it Verdensnaturfondimit aaverneqarput. Kemikaliat 77-it ujarlugit misissuipput, soorlu qitulisaatit, ikuallannaveersaatit aammalu pisoqaanerusut soorlu DDT aamma PCB. Water, please. You're waited for. Kemikaliat assigiinngitsut 55-it ministerit aavannit misissuinermi nassaarineqarput. PCB nalinginnaaneruvoq. Allaallu PCB-t assigiinngitsut 22-t ministerit aavanni siumorneqarput. Arnat meeqqiorsimasut PCB-takinnerusut misissuinikkut paasineqarpoq. Amerlanerusunik meerartaarsimagaanni taava PCB-takinnerussaaq. Naartunermimi milutsitsinermilu PCB timimiit aniasarami. We've let the cat out of the bag. Ajoquseereerpugut tamannalu allanngortinneqarsinnaanngilaq. Navianartunik kemikaliarpassuaqarpoq. Taakkuli atorneerukkaangamik navianaataat aamma qaangiuttarpoq. Ukuli atortussiat nunguttussaanngillat sanaartorneqarnerilu unereeraluartoq suli sunnigaasarluta. Meeqqap pinngorneraniit erniunissaata tungaanut kemikalianik qanoq sunnertittarnersoq ullumikkut misissorsinnaanngilarput. Atortussiamik plastikkiliornermi atorsinnaasumik nassaartoqarpoq. Torrak. Kræftilissutaasinnaanersoq misissorparput. Taamaanngilaq. Kisianni taannaannaq naammanngitsoq ilisimavarput. Kinguaassisaatip mannissamut iserneraniit meeqqap piaqqalluunniit erniunissaata tungaanut qanoq pisoqarsinnaanersoq misissortariaqarparput. Inuugaluarpat uumasuugaluarpalluunniit.